buena señora, mi perro está enfermo. ¿Lo curaría, por favor? Mire cómo está. La verdad no se siente muy mal. Muy bien. Para darle los medicamentos, porque no puedo hacer algo así. ¿Qué tiene el perro? Está enfermo. Ya me tosió y hasta tengo que estar así. ¿Ve? Pues cómo voy a estar tranquilo. ¿Y cómo si usted está diciendo que es el perro, no es usted? Y miré cómo le hizo al perro, le hizo así, como que así. Creo que no es mío. Chao, nos vemos. Hasta la próxima.